Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. Tua khit ciangin Maria kiangah a hawh Judah mi tampite in Jesu bawlna lamdang a muh uh ciangin amah a um uh hi. Ahi hangin pawlkhatte Farisee-te kiangah va pai uh a, Jesu bawl thu khempeuh a zasak uh hi. Tua ahih ciangin siampi liante le Farisee-te in upa vaihawmte thu kikupna a neihpih uh hi. Amaute in, "Eite in bangci hih ding i hi hiam? Bang hang hiam cih leh hih mipa in na lamdang tampi a bawl hi. Eite in amah hih bangin omsak lehang mi khempeuhte in amah um ding uh a, tua ciangin Rom mite hong kuan ding uh a, i mun siangtho le i minam bup hong sumang ding uh hi," a ci uh hi. Ahi zongin amaute lakah khat ahi, tua kum siampi lian a sem Kaiafas in, "Note in bangmah na thei kei uh hi. Minam khat a buppi a, a manthan loh nadingin mipite tangin mi khat sihna in note adingin a hoihzawkna note in na thei kei uh hi," a ci hi. Tua bang a cihna in amah ut thu a a gen hi lo a, ahi zongin tua kum amah siampi lian ahih manin kamsang bangin a genkhol hi a, Jesu in minam bup tang ding a sihna a thuak nading tham loin, Jesu in mun khempeuh a kikhenthang Pasian tate kaikhawmin pumkhat a suahsak nading zong a genkhol ahi hi. Tua ahih ciangin tua ni-a kipan amaute in Jesu a thah nadingun kikumin a vaihawm uh hi. Tua ahih ciangin Judah mite lakah kilangin Jesu pai nawn lo hi. Ahi zongin sehnel gam tawh kinai Ephraim kici khua-ah pai a, a nungzuite tawh tua lai-ah a om hi. Tu-in Judah mite Paisan Pawi kham ding nai ta a, Judah mi tampite in Paisan Pawi ma-in biakinn gei-ah a kisiansuahna a bawl dingin mun khempeuh panin Jerusalem khuapi-ah a paito uh hi. Amaute in Jesu zong uh a, biakinnpi huang sungah dingin, "Bang na ci ngaihsut uh hiam? Pawi sungah amah hong pai lo ding hi, ci-in na um uh hiam?" a kici uh hi. Siampi liante le Farisee-te in Jesu a mat theih nadingun ama omna mun a theite in amaute kiangah hong zasak un, ci-in thupiakna lai a hawm uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lungdamna Lai Siangtho thupiang pen i tel nading a tangthu tawmkhat sut nuam hi hang. Topa Jesu in ah lungdamna thu kum 3 sung tangko hi. Lungdamna thu kum 3 sung a tangkona ah, tua kum 3 sung mah in ah kum khat a khatvei a tawm pen Jerusalem khua pai in ah Paisan Pawi sim hi. Amah bek hi lo in ah Israel minam khempeuh, gam sunga omte hi ta leh, gam pua omte hi ta leh, kum sial in ah Paisan Pawi hong tun ding ciangin a inn a lo uh, a gam a lei uh, a khua tui uh nusia in Jerusalem khua paito un ah a minam bup un ah Paisan Pawi kham uh hi. Topa Jesu zong tua takah lungdamna thu a tangko sung kum 3 sung in ah thumvei a tawm pen pai in ah, a masa lungdamna thu a tangkona kum 3 ah, a kum masa hi, kum khatna ah lungdamna thu a tangko kawmin Jerusalem le Jerusalem biakinnpi a pai masak ciangin ah bang hi hiam cih leh Jerusalem biakinnpi sunga van kizuak, van kileite, sum le pai kikheknate, Tua teng khempeuh khauhal tawh satin hawlkhia in ah, ka Pa inn pen thunget nadingin hi. Note in guta buluhte tenna na suaksak uh hi, ci-in ah Topa Jesu in ah lungdamna thu a tangkona kum thum sungah a kum khatna ah Paisan pawi a sim kawmin Jerusalem biakinnpi sunga a thanghuainate siansuahna na nei hi. Tua kum mah in ah Nicodemus tawh kiho in tui le Kha Siangtho sungah suahthakna a ngah lote gupkhiatna thupha sang lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah Nicodemus kiangah na na gen hi. A kum nihna, lungdamna thu a tangko zawh a kum nihna kum Paisan pawi a sim tak ciangin ah Topa Jesu in ah moh lum nga le ngasa tawn nih tawh mi tul tampi tak vakin Sianghumpi Sakramentu thu limtakin ah hilh in ah, ama si le sa Sianghumpi in vantung pana hong kumsuk nuntakna khomun hi, ci-in ah a nihveina Paisan pawi a sim tak ciangin ah Topa Jesu in ah tua bangin ah na na hilh hi. A thumveina le a tawpna ahi Paisan pawi a sim tak ciangin ahih leh Topa Jesu in ah Judah mite i thukham lui khempeuh, Jerusalem biakinnpi ah a kibawl biakpiakna khempeuh a tawpna hisak in ah, ama i gimthuakna singlamteh tungah kikhai-a a kithahna le si-in kivui-in ni thum ni-in ah vanglian sihna pan hong thawhkikna tawh thuciam thak gupkhiatna thupha, tawntung nuntakna eite adingin ah vantung kongkhak hong honsak hi. Tuni-a i zak lungdamna Lai Siangtho pen a nunung pen, ahih kei leh a thumveina Paisan pawi a simna, Jerusalem khua-ah kithatin singlamteh kikhai-in si-in kivui-a vanglian sihna pan a thawhkik ma kal khat kal nih, tua thu teng a pian ma kal khat kal nih sunga thupiang lapiangte tuni lungdamna Lai Siangtho sungah eite in ah a za i hi hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah thupiang lakah a lamdang mahmah in ah bang hiam cih leh, Farisee-te, thukham hilhsiate, upate in ah Topa Jesu pen haza mahmah un ah, nawngkaisa un ah, lunghimawh mahmah uh hi. Mi khempeuh in amah umta uh hi. Bangci ding i hi hiam? Bangci ding i hi hiam cih kammal sungah, hih pa that lo ding i hi hiam, a ci uh ahi. Amau nungah kuaman zui nawn lo, amau gen kuaman ngai nawn lo, amau sep kuaman en nawn lo. Topa Jesu gen bek kingai, Topa Jesu sep bek ki-en, Topa Jesu kiang pana vangliatnate bek kideih ahih manin, Farisee-te, thukham hilhsiate, upate, Lai Siangtho siamte in ah cih nading uh thei nawn lo. Hazatna, enna, thangpaihna, hehna tawh amaute in ah bangci ding hiam ci-in ah a kikupna uh tuni lungdamna Lai Siangtho sungah eite in ah za hi hang. Tua laitaka tua huna siampi lian a sem Kaiafas in ah minam buppi a kisiat sangin tua minam bup tangin ah mi khat si leh hoih zaw lo hiam ci-in ah aman Topa Jesu a thah nading uh idea a pia pa ci-in ah kiciamteh hi. A lunghimawhna uh pen Topa Jesu in ah mi khempeuh ama lamah pai-in Farisee-te, Lai Siangtho siamte, thukham hilhsiate nungah kuamah om nawn lo ding cih lunghimawhna, tua launa tawh hazatna khangin, deih lohnate, thangpaihna, ennate khangin ah amaute in ah Topa Jesu pen thah sawm uh hi. Tua bangin ah a thah sawmna uh tungtawnin ah kikum un, hun hoih zong un ah Topa Jesu a sih theih nading lampite hanciam in ah sem uh hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho thupiang in ah a piang taktak thuman ahih manin nungzuipi Johan in ah limtakin ah hong ciaptehsak in, eite khat ciat i Honpa Gumpa Topa Jesu koici bangin ah sihna thuak ding hiam cih a piang taktak thute Lai Siangtho sungah hong kiciaptehsak ahi hi. Tua ahih manin tuni-in hih Lai Siangtho i zakna tungtawnin ah eite in i phawk dingin ah bang hiam cih leh, hazatna i neih ciangin, hehna thangpaihna i neih tak ciangin, tua in khasiatna piangsak a, ei a ding, midangte a ding siatna piangsak in ah, kuama a ding a hoih omsak lo hi. Ahi hang Topa Jesu hih banga a thuakna, a sih nading a kivaihawmna le kithat a Calvary singlamteh tungah a kikhai takpi tak ciang, mihingte i hoih lohna, mihingte i siatna sung panin ah Pasian in ah a Tapa Jesu sisan tawh a hoih piangsakin, a sia panin a hoih omsakin, a nin panin ah a siangtho piangsak a, mihingte i gitna lohna, mihingte i hoih lohna le a cikziathuai a lungsim siate uh tungtawnin Pasian in a Tapa Jesu leitung mite gupna a piak nading lampi in ah zang zo a, mihingte i tatsiatna pen Topa Jesu in ah gupkhiatna eite hong piak nading lampi in ah zang in ah, Pasian in ah tua bangin ah na lamdang piangsak zo hi. Tua in ah Pasian nasepna ahih manin ah a lamdang penpen ahi. Mihingte i gitna lohna, mihingte i hoih lohna, ei mihingte i lungsim siatna hangin ah Pasian in ah ama nasep khawl tuan lo, ama deihna tangtungsak lo cih bang om tuan lo. Tua i thanemnate kawmkal mah, i hoih lohnate kawmkal mah, i siatnate kawmkal mah, i gitna lohnate kawmkal mah Pasian in ama deihna tangtungsak veve, piangsak veve in ah, gupkhiatna nasep zong Topa Jesu tungtawnin kicingtakin sem veve in ah, tua banah a gina lo mite honkhia nuam veve, gupkhiatna thupha sangsak nuam veve. Topa Jesu mahmah in zong a Pa kiangah, hihte in ah bang hi uh hiam cih thei lo uh ahih manin ah, Pa aw, a mawhna uh na maisak in, ci hi. Cihnopna in ah Pasian i nasepna, eite a dinga hong bawlsak gupkhiatna thupha tuni in ah eite in bangzah i tel hiam? A thei lo a i om laitak, langpanga i om laitak nangawnin Pasian in ah a nasep dingte sem veve in, eite i gitlohna tungtawnin, eite i ginatlohna tungtawnin, eite i thanemna tungtawnin, eite i kisapna tungtawnin Pasian in ama vangliatna kilangsak veve in, ama citna siamnate tangtungsak veve in, ama hehpihna le itnate hong luangsak veve ahi hi. Tua ahih manin ei le Pasian kikalah kizopnate en kik a, Pasian in kei tungah tua banga hong bawl ahih leh, ken Pasian tungah koici bangin ah thuk kik leng a kilawm penpen thukkikna ahi ding hiam? Lungdam kohna tawh Pasian tungah thuk kik leng bangzah ta in ah kei hampha ding ka hiam cih tuni in ah Lai Siangtho gelhpa nungzuipi Johan in ah hong theisak nuam ci-in ah i pawlpi Lai Siangtho khiatnate a kigelhna sungah tua bangin ah kiciamteh hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat i lungsim tawng ngaihsutna le i deihnate en kik a, Pasian in ah koici bangin ah hong zang nuam hiam? Pasian in koici danin ah ka nuntakna sungah na semin ama vangliatnate pulakin gupkhiatna, lungdamna thu Pasian in koici bangin ah kei tungtawnin mite tungah hawmkhia ding hiam? I upna tawh man thei-in ngaihsun thei lehang i hunte pen mawk bei lo ding hi. I upna tawh kituak nuntaknate nei hamtang ding hi hang. Pasian i itna hehpihna sungah i nuntakna manpha pen angtang lo-in ah om thei lo ding hi hang. Pulak lo-in ah om thei lo ding hi hang. Tangko lo-in ah om thei lo ding hi hang. Tuni-in ah tua banga upna tawh a kalsuan, upna tawh a nungtate i hihna phawk kik in ah, hih Nipikal Siangtho sungin Khristu Topa tungtawna Pasian in eite et theih ding le muh theih ding le lak theih a i san theih dinga hong piak gupkhiatna thupha eite in ah kicingtaka sanga, i lungsim, i pumpi, i ngaihsutnate Khristu Topa lungdamna tawh siangsak sawp siangin ama khuavak tangsak a, i sungah khuamial a om nawn lo nuntakna, khuavak sungah a a kalsuan nuntakna ahi nadingin ah eite in ah mainawt tek ni.